Pangempon Pura Penataran Agung Puncak Mangu, Plaga Badung, ngamargiang karya piodalan mapadudusan agung, mapaselang, madasar, miwah tawur balik sumpah madya. Karya sakadi mangkin masiosan kawéntenanipun, santukan kamargiang nganutin galah sané sampun kacumawisang irika. Piodalan mapadudusan agung, mapaselang, madasar tawur balik sumpah madya ring Pura Penataran Agung Puncak Mangu, pinaka pamargin upacara sané sampun kakawitin saking tanggal 27 Séptémber warsa 2017. Pucak karya kamargiang daweg rahina Caniscara Pon Dungulan, sané kacihnayang antuk upacara munggah ring puncak, mapaselang, saha upacara nuur tirta ring Puncak Mangu. Upacara sayan teleb pamarginipun rikalaning tirta saking Pura Puncak Mangu rauh ring pura irika. Pamargin upacara kapuput petang diri sulinggih Siwa Buddha. Upacara tawur balik sumpah madya nganggén srana walungan marupa kebo. Pamargin karya taler karauhin makudang-kudang nayakang praja ring Pemkab Badung, rumasuk Wakil Bupati Badung Ketut Suyasa, wiadin panyuunan krama. Pura Pucak Mangu kasungsung kutus désa miwah kutus puri ring Kabupatén Badung. Manut prawartaka karya I Gusti Agung Gedé Manguningrat, karya ring warsané puniki pinaka karya sané nénten ketah pamarginipun, saha kamargiang nganutin galah sané sampun kacumawisang. Hari ini kami melaksanakan upacara piodalan Ida Betara yang jatuhnya setiap purnama kelima. Namun ada kekhususan di sini. Jadi ketika hari purnama itu kena pasah, kami tidak melaksanakan pada hari purnama. Kami melaksanakan besok harinya. Jadi istilah Balinya ngemayangin. Nah, kemudian, karya dalam tahun ini kami laksanakan dalam tingkat nista. Karena dalam purana yang ada saat ini, tingkat nista ini kami laksanakan setiap tahun. Kemudian dari tahun 1999. Dan ketika 5 tahun berjalan, itu pengambilannya madya. Dan itu kami setiap 5 tahun menghabiskan tiga ekor kerbau dengan tingkatan upacara madya, yaitu taur dan pekelemnya serta peselang menggunakan kerbau. Nah, kemudian ketika sudah 30 tahun, kami melaksanakan acara mupuk di sini. Dan lagi 12 tahun kami akan melaksanakan upacara mupuk. Nah, terkait dengan karya di sini, ini kami laksanakan dengan melibatkan krama pemaksan sebanyak delapan desa. Piodalan mapadudusan agung, mapaselang, madasar tawur balik sumpah madya ring Pura Penataran Agung Puncak Mangu, jagi kasineb ring tanggal 13 Novémber warsa 2017. Riasa, Bali TV.